Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патшалӑх символӗсен, плакатсемпе медальсен авторӗ. Элли Юрьев ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ май мероприятисем пуҫланчӗҫ. Ӑсталӑх клубӗ. Элӗк ялӗнче аслисем те, кӗҫӗннисем те юрла-юрла тӗрӗ тӗрлеҫҫӗ. Винегрет тӑваҫҫӗ, кулач пӗҫереҫҫӗ, шкул ачисем кулинарсен ӑмӑртӑвне хутшӑнаҫҫӗ. Граждан обществин аталанӑвӗн фончӗ пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев рейтингӗ 2 пункт хӑпарнӑ. Вӑл регион пуҫлӑхӗсен вӑйлӑ витӗмлӗ ушкӑнӗнче. Брянск облаҫӗн ертӳҫипе Александр Богомазпа 32-мӗш тата 33-мӗш вырӑнсене пайлать. Рейтинга регион аталанӑвӗн пӗтӗмӗшле кӑтартӑвӗсене шута илсе йӗркелеҫҫӗ. Вӑл шутра регионти пӗтӗмӗшле продукт калӑпӑшӗ, вӑл кашни ҫын пуҫне мӗн чухлӗ тивни. Промышленность производствин ӳсӗмӗ шалу тата вӑл потребитель карҫинккипе мӗнле шайлашӑнни. Юрий Васильев паянтан Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсемпе танах вице-премьер ӗҫне туса пырӗ. Кун пирки калакан указа Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Патшалӑх органӗсен право хуралӗпе тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемпе хутшӑну йӗркелемеллипе ҫыхӑннӑ ку. Шӑпах ҫак ыйтусене йӗркелесе пырӗ вӑл. Коррупципе кӗрешес тӗлӗшпе республикӑра сахал мар тунӑ. Ку енӗпе йышӑннӑ мероприятисене пурнӑҫа кӗртме Чӑваш Ене пилотлӑ регионсен йышне кӗртнӗ. Планра палӑртнӑ ӗҫсене ырланӑ. Эпир малашне те коррупциллӗ тӗслӗхсене тупса палӑртас, айӑплисене явап тыттарас тесе ҫине тӑрса ӗҫлӗпӗр. Вӑл шутра вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче те, терӗ Михаил Игнатьев. Нумай ӗҫе Владимир Путин регион ертӳҫисен умне лартнӑ тӗллевсене шута илсе пурнӑҫланӑ. Юрий Васильев Михаил Игнатьева шаннӑшӑн тав турӗ, малашне те республика правительствипе лартнӑ тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласса шаннине пӗлтерчӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗнчи фракци ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Ҫитес сессине ирттересси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Унта Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа парӗ. Михаил Игнатьев фракци ертӳҫисемпе куллен тӗл пулать. Республика Правительствин регион парламенчӗпе ҫыхӑну пулмаллине палӑртать вӑл. Пирӗн суйлавҫӑсем депутатсен умне ыйтусем тӑратсан эпир вӗсене Министрсен Кабинечӗн шайӗнче пӑхса тухма хатӗр, терӗ вӑл. Пӗлтӗр Патшалӑх Канашӗ 100 саккун акчӗ йышӑннӑ. Социаллӑ тытӑма пырса тивекеннисене яланах чи малтан пӑхса тухма тӑрӑшнӑ. Ҫитес вӑхӑтра депутатсен бюджет улшӑнӑвӗсене ҫирӗплетмелле. Бюджет ӳсӗ кун пек улшӑнусене эпир яланах хаваспах ҫирӗплететпӗр, палӑртрӗ парламент председателӗ Юрий Попов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пекех эпир те депутатсем халӑх пурнӑҫӗшӗн яваплӑ. Эпир пӗр командӑра, терӗ вӑл. Раҫҫейре 15 миллион ҫын документсӑр ӗҫлет. Мӗнпур ӗҫлекенсенчен 20 проценчӗ шалӑва конвертра илет. Ҫак йӗркесӗрлӗхе пӗтересси Чӑваш Республикинче тӗп тӗллевсенчен пӗри шутланать. Кун пирки правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура та калаҫрӗҫ. Суту-илӳ, ял хуҫалӑх тата строительство. Статистика тӑрӑх ҫак тытӑмсенче документсемсӗр ӗҫлекен йышлӑ. Ытларах чухне ӗҫе илнӗ чух нимӗнле ӗҫ килӗшӳ те ҫырмаҫҫӗ. Уйрӑм предпринимательсемпе ӗҫ сӗнекенсем социаллӑ тӳлевсенчен пӑрӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Муниципалитет администрацийӗн кун пек тӗслӗхсене тупса прокуратурӑна пӗлтермелле. Рейдсене тухакан комиссисенче вара администраци тата налук службин ӗҫченӗсемпе пӗрле прокуратура ӗҫченӗн те пулмалла. Шупашкарти шкулсенче ачасем пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Ку вӗрентӳ программине кӗрет. Хӑйсен ӑсталӑхне 38-мӗш шкулта вӗренекенсем кулинари тупӑшӑвӗнче тӗрӗслерӗҫ. Аслисемпе пӗчӗккисем чи лайӑх кулинар ятшӑн тупӑшрӗҫ. Кулинари ӑмӑртӑвне икӗ команда хутшӑнчӗ. Малтанах вӗсем виҫӗ тӗслӗ кулач пӗҫерчӗҫ. Ҫул ҫинчи кулача пӗҫерме пӗрре те йывӑр мар иккен. Анчах та вӑрттӑнлӑхсем ҫук мар. Калӑпӑр, сахӑр лайӑхрах ҫыпӑҫтӑр тесен чустана малтан ҫупа сӗрмелле, кун пек вӑл тутлӑрах пулать. Пурте юратакан винегрета та ятарлӑ технологисене шута илсе хатӗрлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, салат нумайрах упрантӑр тесен пӗҫернӗ ҫимӗҫсене пӗлсе хутӑштармалла. Тин ҫеҫ пиҫсе тухнӑ ҫӗрулмие сивӗнсе ӗлкӗрнӗ кӑшманпа пӗрлештерме юрамасть. Тимӗр савӑтра та ку салата тытма юрамасть. Хӗвелҫаврӑнӑш ҫӑвӗпе вара винегрета ҫиес умӗн тин хутӑштармалла. Гигиена правилисем тӑрӑх турилккере нимӗн те ҫакӑнса тӑмалла мар. Укроп тухса тӑни те санитари нормисене пӑсни шутланать. Кулинари ӑмӑртӑвне ӗҫлекен ҫынсене, тӑрӑшса ӗҫлекен ҫынсене халалласа хатӗрленӗ. Ҫак мероприятисене пирӗн шкулта ирттернишӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Пӗрле пӗҫеретпӗр проекта шкулти апатлану комбиначӗ пӗлтӗр пуҫарса янӑ. Унпа килӗшӳллӗн ачасем хӑйсем тӗллӗн пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Харӑсах 78 вӗренекен хутшӑнма пултарать. Паллах, уроксем вӑхӑтӗнче мар. Вӗсем вӗҫленсен ачасем шкул столовӑйӗнче пухӑнаҫҫӗ. Тутлӑ та техӗмлӗ апат вӑрттӑнлӑхӗсемпе технологсем паллаштараҫҫӗ. Вӗсемех вӗренекенсене повар профессийӗ пирки каласа параҫҫӗ. Чӑваш Республики ҫийӗн Фрауке циклон хуҫаланать. Шӑпах вӑл юрпа ҫил-тӑман илсе килӗ. Вырӑн-вырӑнпа пӑрпа ҫумӑр ҫума пултарать. Эрнекунхи ирчченех ҫакӑн пек ҫанталӑк хуҫаланӗ. Шупашкарта ҫеҫ ҫур уйӑх юрӗ ҫӑвӗ. Уйрӑмах республикӑн хӗвелтухӑҫ районӗсенче юрлӑ пулӗ. Эрнекун кунӗпе лӑпкӑ ҫанталӑк тӑнӑ хыҫҫӑн каллех юр ҫӑвӗ. Ҫитес эрне пуҫламӑшӗнче ҫанталӑк тинех ӑшӑтӗ. Кун пирки Чӑваш Республикинчи ҫанталӑк порталӗ пӗлтерет. Ҫуллаччен вӑхӑт самай пулин те круиз карапӗсен ишевӗн графикне йышӑнмалла. Ӑна сӳтсе явма Шупашкарта Раҫҫейри карап тата туризм компанийӗн ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек канашсем ҫулталӑкне икӗ хут круиз туризмшӗн пӗлтерӗшлӗ вырӑнсенче иртеҫҫӗ. Шупашкарти шыв портне круиз карапӗсем яланах кӗнӗ, анчах нумай вӑхӑт чарӑнса тӑман. Урӑх ҫӗртен килекен ҫынсене чӑвашсен историйӗпе тата культурипе паллаштарма майсем сахал пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Халӗ Шупашкарта ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал тӗп хулара чарӑнма палӑртнӑ карапсен хисепне нумайлатнӑ. Ҫавна май хӑнасен йышӗ те ӳсӗ. Чарӑну вӑхӑтне ултӑ-12 сехет таран тӑсни ҫынсене васкамасӑр, наци йӑли-йӗркипе паллашса асӑнмалӑх сувенирсем туянма май парӗ. Ҫавра сӗтеле пухӑннӑ туроператорсем хӑйсен программисемпе паллаштарчӗҫ. Ӗҫ опычӗпе ылмашса пӗр-пӗринпе хутшӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Тӗслӗхрен, Мускавран тухакан теплоходсем ҫинче кӑҫал этно-круиз маршручӗсем йӗркелеҫҫӗ. Круиз компанийӗ канма тухнӑ ҫынсене Чӑваш Республикипе кунта ҫитиччен те паллаштарма пултарать. Калӑпӑр, хӑйсен патне Чӑваш Ен ҫинчен каласа паракан лектора, артистсене тата наци апат-ҫимӗҫне сӗнекен повара чӗнсе. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Чӑваш халӑх художникӗ Элли Юрьев ҫуралнӑранпа ҫак кунсенче 80 ҫул ҫитет. Паллӑ геральдиста педагога халалласа республикӑри культура учрежденийӗсенче куравсем, асӑну каҫӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш наци библиотеки паллӑ ӳнерҫӗ кун-ҫулне пултарулӑхне тишкерсе электронлӑ диск хатӗрленӗ. Наци библиотекин кӗнеке палати тата информаци технологийӗсен уйрӑмӗ диска Элли Юрьевӑн биографине, еткерлӗхне, литературӑри пултарулӑх ҫулне сӑнлакан фото тата видеоматериалсем кӗртнӗ. Диска чӑвашла тата вырӑсла хатӗрленӗ. Тем тӗрлӗ сӑнӳкерчӗксем те пур. Ача чухнехи, икӗ ҫулхи Элли Юрьев, ашшӗ-амӑшӗ нумай-нумай ҫын пек сӑнӳкерчӗксем килсе пачӗҫ тата видеоматериалсем. Вот ҫавӑнтан тупрӑмӑр вӗсем Элли Юрьев калаҫнине, унӑн сассине илтсе курма пултаратпӑр паян. Тата вӑл хӑйӗн мастерскойӗнче мӗнле ӗҫленисене веҫех ӳкерсе илнисен ҫавсене паян кӑтартма пултаратпӑр. Элли Юрьев Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсене, кӗнеке графикине, паллӑ медалӗсене, кӑкӑр паллисене, тимӗр укҫасен ӗлкисене тунӑ. Ҫавӑн пекех шрифт, плакат, живопись енӗпе тӑрӑшса ӗҫленӗ. Хальччен никам та курман сӑнӳкерчӗксем те пур ку электронлӑ пухмачра. Вӗсемпе художникӑн мӑшӑрӗ Галина Алексеевна тивӗҫтернӗ. Эпир чӑвашсем пулнӑ май пире чӑваш ҫыннисене, чӑваш ачисене, чӑваш халӑхне уйрӑмах кирлӗ пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та тавах сире, Галина Алексеевна. Тӗрӗссипе каласан, Элли Юрьев килте упранакан ӗҫсене тахҫанах музейсене, архивсене парнеленӗ. Уйрӑмах 50-60 ҫулхи юбилейсене паллӑ тунӑ чухне. Йӑлтах чӑваш халӑхӗшӗн. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл ырӑ тума васкӑр тесе калама юратнӑ. Килте ытларах нумаях ҫук ҫав. Пӗтӗмпе ӳнерте Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пин майлӑ ӗҫсем, картинсем упранаҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗ ялӗнче ҫуралнӑ каччӑ пӗчӗкренех тӑван тавралӑх илемӗпе киленсе ӳснӗ. Уйрӑмах летчик пулас ӗмӗтпе ҫунатланса ҫӳренӗ, ҫавӑнпа парашютпа вӗҫме юратнӑ. Анчах та шӑпа ӑна урӑх ҫулпа уттарнӑ. Медкомиссие тухаймасӑр вӑл ӳнер училищине, унтан Тбилисири ӳнер академине вӗренме кӗнӗ. Живопиҫ, графика енӗпе хӑпартланса ӗҫленӗ. Каникулсенче Чӑваш кӗнеке издательствинче ӳнер редакторӗнче тӑрӑшнӑ. Трак енсем паллӑ ентешӗ ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ тӗле тӗплӗ хатӗрленнӗ. Пирӗн халь сочиненисен ӑмӑртӑвӗ пырать шкул ачисем хушшинче. Районти Елий Юрьев ячӗллӗ Кӗҫӗн музее экскурсине ҫӳрететпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн чӑвашри пӗр поэт ҫине тӑрса халь поэма калӑплать. Поэмине эпир август уйӑхӗнче пичетрен кӑларасшӑн. Республикӑра Элли Юрьев фончӗ ӗҫлет. Красноармейски районӗнче вара унӑн ячӗпе виҫӗ урам хисепленет, музей ӗҫлет. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика. Ӗлӗкрен чӑваш хӗрӗ, хӗрарӑмӗ ал ӑсти пулнӑ. Пир тӗртнӗ, ҫыхнӑ, тӗрленӗ, тумтир ҫӗленӗ. Амӑшӗсем хӗрӗсене ултӑ ҫултах тӗрлеме вӗрентнӗ, качча кайиччен пӗр арча тултарнӑ. Элӗкри литературӑпа таврапӗлӳ музейӗнче ҫак йӑлана пӑрахасшӑн мар. Кунта ятарлӑ клуб ӗҫлет. Аслисем те, шкул ачисем те тӗрлеме вӗренеҫҫӗ унта. Ҫапла юрла-юрла купӑс сассипе киленсе ӗҫлеҫҫӗ Элӗк пикисем. Клуб эрнекун куна ӗҫлет пулин те кунта ҫӳрекенсем кашни кунах килме хатӗр. Ачасене аслисем мӗн пӗлнине вӗрентсе хӑварма тӗллев лартнӑ. 2012 ҫулта Светлана Железнова Шупашкара халӑх ҫуртне кайнӑ та ытти районти хӗрарӑмсемпе тӗл пулнӑ. Вӗсем тӗрленнине курса тӗлӗннӗ. Вӗсемпе калаҫса хавхаланнӑ та кунта килсе хӗрарӑмсене хӑй тавра пухнӑ. Пурте тӗрлеме тытӑннӑ. Светлана Железнова Элӗкри ача-пӑча пултарулӑх центрӗнче ӗҫленӗрен Тавӑт шкулӗнчи ачасене пухса уроксем йӗркелет. Чӑваш тӗрри ҫӗввисем питӗ йывӑр, питӗ нумай вӗсем. Вӗсене пӗрле сыпӑнтарса тӗрле-тӗрле узорсем тума пӗлмелле чӑнах та, тӳрех пулмасть. Чӑваш йӑли-йӗркине пӗтерес мар тесе хамӑр музейра, музей ӗҫченӗсем, клуб уҫрӑмӑр. Клуб ятне те «Асамлӑ чӑваш тӗрӗ тӗнчи» ят патӑмӑр. Ку клуба пирӗн ытларах шкул ачисем ҫӳреҫҫӗ, иккӗмӗшпе тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем. Унсӑр пуҫне хамӑр Элӗк районӗнче пурӑнакан хӗрарӑмсем те килеҫҫӗ. Пурне те пӗрле илсессӗн 20 ҫын пухӑнать пирӗн клубра. Элӗк районӗнче Республика кунне ирттерме палӑртнӑран ӑстаҫӑсем кӗпесем хатӗрлеме тытӑннӑ. Кӑҫал ик уйӑх хушшинче платье тӗрлесе тӑхӑнтӑм Республика кунӗ валли. Чун апачӗ каннӑ вӑхӑтра тӗрӗ тӗрлетпӗр. Питӗ лайӑх. Кашниех хӑйне килӗшекен япала тӗрлесе илемлетет. Нина Озерова ку кружока Янкӑрас ялӗнчен ҫӳрет. Тӗрӗ ӳкерчӗкӗсене вӑл кӗнекесенчен илсе вӗренет. Мария Васильевна Симакова кӗнекинчен илсе ку тӗррине. Сӗтел ҫивиттине тӗрленӗ унта вӑл. А ку тӗрри те унӑн. Кунта вӑл алшӑлли тӗрленӗ. Эп ҫавӑн пек пӗчӗк сӗтел ҫивитти тӑвас терӗм. А ку вӑл масмак ятлӑ пулнӑ ӗлӗкхи ҫынсен. Чӑваш хӗрарӑмӗсем праздниксенче, анчах качча кайнӑ хӗрсем те ҫапла масмаксемпе, тенкӗсемпе вӗҫ ҫӳренӗ. Ӗҫлеме те ҫавӑн пек ӗҫленӗ тесе каласа кӑтартаҫҫӗ асанне. Ку ман 18-мӗш ӗмӗрхи вӑл. Кукамайӑн та мар пуль, аслӑ кукамайӑн, наверное, вӑл. Акку яркӑч. Ӗлӗк хӗрарӑмсем ӑна пилӗке ҫыхса ҫӳренӗ. Халӗ ӑна та ӑсталама пултараҫҫӗ кунта ҫӳрекенсем. Малтан ӗнтӗ пусма ҫине кашни пӗрчӗне шутласа тӗрленӗ. Халӗ пирӗн ӗҫӗсем ҫӑмӑллансах пыраҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра канва ҫине тӗрлетпӗр. Мулинесем усӑ куратпӑр. Унӑн вӗсен тӗсӗсем те каймаҫҫӗ мулинесен. Тӗсӗсем ӗнтӗ кунта хӗрлӗ ҫинче, вот кураттӑр эсир, симӗспе, сарӑпа, хурапа, шурӑ тӗсӗ те пур кунта варринче. Вӗҫӗсене ҫам пек ҫипсемпе тоже мулинесемпе хитрелетӗпӗр. Клубри ачасене вӗтӗ шӑрҫапа тӗрлеме те вӗрентеҫҫӗ. Мӑй ҫыххисем, ал ҫыххисем, тухьясем ӑсталаҫҫӗ. Республика кунӗ валли сувенирсем те тӗрлеҫҫӗ. Алена Алтухова, Олег Якимов, Республика. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.